Au sein d'une merveilleuse nuit, tes enfants te saluent. Et ils saluent à travers toi ce royaume, né des amours de Mara, la Nagui, déité du pays des eaux, et du Marsi Kambu venu de la mer. Roi, connais ton royaume. Étranger, découvre le Cambodge, Kamputi, le fils de Kambu. Le rotin de justice précède l'emblème national, encadré par les enseignes de la royauté, de bleu, d'or et de pourpre. Et la légende est frappée au creux de l'étoffe. Blanc cheval cabré qui protégea antan un roi paralytique, le tirant à la fois de son mal et du combat. D'une composition immuable à travers les siècles, l'orchestre Pinpiet ouvre la procession royale et les xylophones égrènent à petites notes sèches le thème d'un air appelé Kraonok. Majestueuse, la justice et sa sœur, la discipline, s'avancent au pas des porte-rotins. Les fanions frappés des sinuosités de la scolopendre cherchent un reflet au bouclier des gardes porte-sabres. Roi, connais ton royaume. Roi, connais tes enfants. Ceux-là sont venus du nord-est. Ce sont les Khmerkouilles de la région de Kratié. Ils vont d'un village à l'autre, et chaque communauté ne se rend qu'après un simulacre de combat. La forêt proche éclate à coups de mèche sur les fantasmes des boucliers de roseaux. Le dragon a remplacé la scolopendre au guidon du porte-fanion. L'animal mythique doit aussi associer son imagerie à l'hommage rendu au monarque. Et dans cette nuit, où le passé et le présent se confondent, qui est le réel et qui est l'immatériel? Les esprits eux-mêmes sont conviés au cortège. Les gongs des Khmerleux leur font escorte depuis les lointaines montagnes aux noms étranges. Ratanakiri, Mondolkiri. L'homme chasse, la femme besogne au champ, et la nature les unit. Kamputi, né de Mara, la déité des eaux, et de Kambu venu de la mer. Le serpent de mer étire les écailles de son corps sur les oriflammes qui l'écartèlent, comme il écartèle la pierre des temples. C'est le Mokor, omniprésent, et qui se love jusque dans la chorégraphie classique. Les Khmer Islam musulmans paradent maintenant, et frappant ou cognant martèlent leur dépaysement sur les peaux tendues de leur yiké. Petit gong, crotal, cymbales, masques aux expressions naïves. Voici les danseurs de Tiayam, du nom du long tambour qui ponctue leur burlesque déhanchement.
Les guélurons engendrent la bonne humeur et leur farce ne connaît pas de tabou. Qu'importe si l'esquisse de pavane amoureuse est grotesque, c'est là du folklore, de l'imagerie populaire à l'état pur. Roi, pour toi résonne le tambour de la victoire. À chaque coup de maillet, la mâchoire du Riehu se referme davantage sur la proie qu'il dévore, la lune. Roi, pour toi retentit le gond de la victoire. Le triomphe de ton règne prend ici des accents de bronze. Présence temporelle d'une monarchie aux célestes traditions, voici que s'avance dans leur palanquin le Premier ministre et ses féaux, les ministres de la guerre, de la marine, de la justice et du palais. La morgue qu'ils affichent est l'image même de leur puissance. Le roi est Dieu, ils sont des hommes. Les Baku ou brahmanes du palais avancent à pas mesurés. En agitant les ping-péang, ils suggèrent au souverain les bruits de la nature recueillis aux quatre coins du royaume. D'autres Baku portent la conque marine au son de laquelle ils donneront tout à l'heure le signal des divers rituels de la cérémonie. Roi, l'un des palanquins destinés à te hisser à ta vraie place, au-dessus des hommes, précède le grand palanquin sur lequel tout à l'heure tu prendras place si tel est ton désir, car ton choix est souverain. Quant à toi, reine, mère du royaume, sourire du peuple, épouse du plus noble, tu seras le joyau posé dans l'écrin de ce palanquin à toiture. Et la gracieuse danse des pans, originaire de Posat, ajoute à l'impression sonore la simplicité mélodique d'un cloy. Clôturant le cortège, la musique traditionnelle khmer mêle les sanglots des tropes, petits violons bicordes, et le staccato sans cesse renouvelé du tiapei, cette sorte de guitare tricorde à long manche travaillé. Les grands fanions bleus s'agitent doucement dans leur course au creux de la nuit merveilleuse. Roi, tous ceux qui croient en toi, qui t'aiment et te vénèrent sont là. Que ton auguste personne daigne paraître. D'or et de lumière, en s'ouvrant, donnent au peuple la communion du cœur. Roi, va vers lui
avec tes 10 pages. Gracieuse reine, jeune mère d'un si vieux royaume, précède tes suivantes et marche vers tes sujets. Les 7 parasols protecteurs du trône se veulent à l'image du temple montagne et comme le mont Méroup qui fait communiquer la terre et le ciel. L'épée sacrée, la carafe d'or, la coupe porte-chausson, le lion porte-mouchoir disputent la lumière aux chasse-mouches, au briquet et à l'éventail. Les portes d'or se referment lentement. Et voici que le tambour de la victoire met en mouvement le céleste ballet des apsaras, messagères de bonheur, pour leur offrande danser des fleurs d'or et d'argent.
faste de victoire, les anges des célestes paradis dansent devant toi, ô roi. En ce jour, ô combien faste de victoire, les anges des célestes paradis dansent pour que tu connaisses la gloire, ô roi. En ce jour, ô combien faste de victoire, les anges des célestes paradis dansent pour que longue soit ta vie et pour que long soit ton règne. Au dernier signal de la conque, tous les instruments lancent vers le ciel leur écho d'allégresse. Et puis le cortège reformé reprend sa majestueuse marche vers la nuit, égalisatrice de couleurs et de formes, de temps et d'espace, de réel et de suggéré, de présent et de souvenir.
de couleurs et de formes, de temps et d'espace, de réel et de suggéré, de présent et de souvenir.